li dobro? Ma što je s tobom? Mogla si poginuti. Ne možeš ići za mnom u vatru. Ako ne želiš da te slijedim u vatru, onda ne trči u vatru. Ma neoprezna si, Elza. Oprosti. Jesi li dobro? Bila sam i bolje. Znam što ti treba. Odakle vam ta marama? To je marama Nortuldra. Molim? Potječe iz jedne od naših najstarijih obitelji. Bila je majčina. Elza, Sad vidim. To je majka. majka je tog dana ocu spasila život. Naša majka je bila Nortuldra. Zovemo se Nortuldri. Naš narod je narod sunca. Obećajem vam. Oslobodit ću ovu šumu i obnoviti Arendel. To je stvarno veliko obećanje, Elza. Osloboditi šumu. Opa! Ma znaš, neki od nas su rođeni ovdje i nikad nismo vidjeli nebo. Shvaćam. Ja sam Ryder. Kristof. Ponovno sam čula glas. Moramo dalje na sjever. Ali noću sjeverom lutaju zemljani divovi. Krenut ćete u zoru. Ja sam Medna Maren. Medna Maren, učinit ćemo što možemo.